tega igapaka marogoba ondeta yokanire komoa wami ondeta yokanire komoa ngokora ngoteba iga family yaito ya muchache nturi iga ndio gindi alenga na matanga twagaraki tumekuja Masisi kaba noito karibu gaiga kisi Central Ward ntunto tagete amangana amororo ekerutu akira matanga iga iwango tebie family pole na tomwa tegerera na tomwa nerengo kwan family oyo minto modibidi gabano kisi oyo minto Robert Mondonsare omwana onkaga na ntoma mbae pole na leo ngote bagaiga kwa sababu gantoma oliolenga MCA kibasa kiaye ekiribuko minchuo ya tiganya saba seseni igono aramo nainwe elio gindi gotokonya yasaoyi. Okay, sasa kwa dakika moja mheshimiwa mrefu